Diyos marahay na aga sa indogabos mga tugang. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Spirito Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Spirito Santo. Amen. Matukaw po. Ngunyan, iyo an ikatulong aldaw kan sa tuyang misa aginaldo. An sa tuyang mga mass sponsors, iyo ang mga minasunod. Loretta V. Mancera, Linley Riñol Lau, Emma A. Chan, Tess D. and Family, Miss Malu Abril. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyang mga minasunod. Thanksgiving offered by Rene and Royce, Fedelino Family, Mercy Abion Morante, Chan and De Vera Family. For the second wedding anniversary, offered by Michael and Jasmine Jane Resco. Thanksgiving offered by Rosie B. Asupardo Cantara and family, Paliza family. For passing the scholarship of Diana Brigala, offered by Brigala family. Thanksgiving for Cristina Relucio, offered by Atos and Relucio family. Thanksgiving for the third wedding anniversary of Nino and MJ. Thanksgiving for the wedding anniversary of Vasilito and Cynthia from Tia Nate and Tio June. Special intention for good health of Irene, offered by Messenbird family. Special intention offered by Lynn Nolasco. For healing and fast recovery of Salvador Orfano, offered by Orfano and Bercelia family. For successful bar exam result, offered by Carla Ines Mojica Apinado. Special intention offered by an anonymous. For good health, for good spiritual, physical, and safety of family, offered by Rosie Asupardo Cantara and family. For family, friends, and own healing, offered by Jenny. Para sa kapahingaloan ka mga minasunod na kalag, Isidoro asin Milagros dulot kan Fedelino family, Teotimo dulot kang Sevillano family, Romeline offered by Shira, for Oscar, Abraham, and Elisa, offered by Imperial and D family, for Emiana offered by Emil and Dana Castillo, for Cleophas offered by Paliza family, for Teofila, Jose,
Antonina, Lazaro, and Benjamin, offered by Mrs. Agripa. For Eduardo, offered by Mendoza family. For Angela, offered by FNS Velasco. For Froilan, offered by Rusi Asupardo Cantara and family. For Jose Sr., offered by Pura Aurora Co. and family. For Eduardo, offered by Mendoza family. For Angela, offered by FNS Velasco. For Froilan, offered by Rusi Asupardo Cantara and family. For Ana Fe, offered by Giselle Orozco. For Miguel and for Jose Sr., offered by Mr. and Mrs. Soreda and family.
Sa liwat, Diyos marhay na agas sa indogabos mga tugang. Matindog na po ang gabos as sinawiton yato ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning to Father. Sarong komunidad na good ang morning. Kita ko niya nagkakatiripon sa pag-omaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan sa ikatulong aldaw. Kan sa tuyang misa di Aguinaldo. Sagaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong spirito. Midbidon niya to ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranglan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, sa daga katuninongan, sa mga taong marayan mo.
ikasalan kagurangan, ikasalan uro kahalan O Jesu Kristo, ay Espiritu Santo sa kamunawayan ng Diyos. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Papagkaniguan na kaming nagagabatan kan sakal ning kasalan, nagikan sa daan na kauripnan, makaligtas huli kan hinahalat na bagong pagkamundag kan bugtong mong aki. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade kasaro, kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa paagi ni Propeta Jeremias, ang Diyos nanuga nin kaligtasan sa harong ni Israel. Sa Ebanghelyo, ipinagbuot kay Jose, nangaranan ng aki ni Maria na Jesus, ninhuli tatutubuson niyaan sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Nagsasabi ang kagurangnan, maabot ang panahon na pipilion ko ang sarong matanos na kapag-arakian ni David, tanganing maging hade. May kadunongan niyang paghahadean ang bilog na daga, dangan gigibuhon niya ang tama asin matanos. Magiging ligtas sa Huda sa panahon na siyang paghahade. Asin ang Israel mamumuhay na matiwasay. Aapodon siya sa ngaran na ang kagurangnan sa mong kaligtasan. Maabot ang panahon, ang sabi nin kagurangnan, na ang mga tao dai na manunumpa huli sa ko bilang ang buhay bilang nabuhay ang Diyos na nagluwas kan banwaan nin Israel hali sa daga nin Ehipto. Imbis kayan, manunumpa sinda huli sa ko, bilang ang Diyos na buhay na nagluwas kan banwaan nin Israel, hali sa daga sa amihan, asin hali sa gabos na nasyon, na winarakan ko sa inda. Dangan mag-ierok sinda sa sadiri nindang daga. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin ang saganang katuninongan, sagod sa mayo na kan bulan. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuripotan, asin ang saganang katuninongan, sagod sa mayo na kanbulan. O Diyos, itao mo sa hade ang sa imong hostisya. Itao mo sa iya ang sa mong katanosan. Hukuman niya lugod sa katanosan ang sa imong banwaan. Asin sa hostisya ang sa imong mga dukha. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuripotan, asin ang saganang katuninongan, sagod sa mayo na kanbulan. Huli ta ilinigtas niya ang dukha na nag-aagrangay sa iya, ang nanangaipo asin ang mayo nin minatabang. Nahihirakan niya ang maluya asin ang dukha, sa iyang ilinigtas ang buhay kan mga nangangaipo. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuripotan, asin ang saganang katuninongan, sagod sa mayo na kanbulan. Pagumawan ng kagurangnan ang Diyos nin Israel, siya sana nagigibon nin makangangalas na mga bagay. Umawon sagud lamang ang sa iyang mamurawayo ng aran. Ang bilog na daga mapanulugod kan sa iyang kamurawayan. Amen. Amen. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuripotan, asin ang saganang katuninongan, sagod sa mayo na kanbulan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong pagtrukyaw spirito. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo, Kamurawayan sa imong kagurangnan. siring kaini, ang pagkamundag ni Hesu Kristo, si Maria na sa iyang ina, ikinasal kay Jose, alagad bago sinda kasalon, nangingidam na si Maria. An sa iyang ipinapangidam gikan sa Espiritu Santo. Si Jose, sarong matanos na lalaki, asin habo ng masuggan ni si Maria. Kaya nag-isip siyang suwayan ini sa hilom. Mantang iniisip ini ni Jose, nagpahiling sa iya sa pangaturugan ng sarong anghel din kagurangnan na nagsabi, Jose, aki ni David, day ka mag-alang-alang akoon si Maria. Ulitaan ni pinapangidam niya gikan sa Espiritu Santo, mangangaki siya nin lalaki, asin ngangaranan mo siyang Jesus. Ulita ilinigtas niya ang sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. Nangyari ang gabos na ini tanganing mautob, ang sinabi nin kagurangnan sa paagi kan mga propeta, mangingidam, ang sarong virhen, asin mangangaki ni lalaki, naaapo doon Emmanuel. Nanbot sabihon, ang Diyos, uya sa to. Pagmata ni Jose, sinunod niya ang pagbuot kananghel ning kagurangnan. Pinakasalan niya si Maria. Alagad da inagdurog si Jose kay Maria, sagkod na ikapangaki kaini ang sarong aking lalaki, nang inaranan niyang Jesus. Pangatugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Pangtulong aldaw na po, kan sa tuyang misa de Aguinaldo, si Say na po ang nakakumpleto digdikan. Tulong aldaw, pakitaas kan kamot. Wow, congratulations po. Yan, parakpakan niya to ang lambag saro, i-congratulate aan sa tuyang sa diri. Yan. May saro akong nabasang istorya, may sarong lalaki kay ito na ang agum niya da po, naging wife. Nung ibig sabihin kang nager, reklamadora, fault finder, makulit. Yan. Ining lalaki ini, during Christmas season, gusto niya na pong makaalpas, mabuhay na trangkilo, na may katuninongan, oral daw na sa nangaya, tignanag ako kan sa kuyang agong. Kaya ngunya na Christmas, nag-isip siya na mag-shoplift. And intentionally, gusto niya pong madakop, tanganing mapriso siya. And kung mapriso siya, makadulag siya sa iyang agong. He will live at peace, duman sa prisuhan. Iyo mananggad, kinibo niya sa iyang plano, asinadakop siya. Kang nakaabot da po sa korte, nahiling kan judge, so kamugtakan, for humanitarian reason, dahil medyo gurang na sulalaki, tapos may helang pa, sabi kan judge, imbes na prisuhon ini, house arrest na lang. Dahil man giraray siya nakadulag sa iyang agum. Duman siya sa harong lugod nagtios. Tig-imagine ko lang po mga tugang, kung siguro si San Jose, dahil niya sinunod ang plano nin mahal na Diyos. Sinunod niya sa iyang kagustuhan. Ano daw mangyayari? Ano? O ilaagtas sa konteksto kan sa tuyang buhay, kung tigsusunod ta sa tuyang plano, imbes kan plano nin mahal na Diyos, sa paghiling ko po mga tugang, ang mangyayari arog kaining istorya na pinaghiras ko sa Indo. Ang mangyayari man, dahil kita magkakaiguanin katuninongan, instead, ang makukuata po, stress and brokenness. Sa Ebanghelyo, nadangog niya to ang istorya kay San Jose. Saro kan mga most neglected character kang Christmas. Dakulo na karakter ang Christmas. Si San Jose yaon sa nasa gilid. In fact, tahimik lang si San Jose. Not a single word was recorded sa Biblia na nagtarampo ini si San Jose. Da isang dakul na taramon,
daing reklamo, daing drama. Pero kung dinangugtang maray so sa tuyang ebanghelyo, grabe po ang sa inyang ginampanan na role. Tanganing ang planong kaligtasan kan kinaban mapangyari. He cooperated and participated in God's plan. You know, he had every reason to walk away, but he decided to stay. Ngata, betrothed na siya kay Maria. Ibig sabihin, engage. Kaya itong panahon, igwa pa yan yung kontrata. Ibig sabihin, you are already committed to be married. Mga pirang bulan na sa naikakasal na kamo, ikaw man daw. So papakasalan mo, naaraman mo, badus na. O halimbawa iyan, siguro makasaod ka siya po ko iyan. Makadagitan mo pa, madagit ka pa, maghagad ka pa nin katarungan. O, mapakasal na kita. Tapos biglang badus ka na. Ano iyan? Siyempre, ang malabaw sa imo, kaanggutan. O, imagine, itong nababasatang joke sa Facebook, nag-abroad sa lalaki, nangumusta sa agom na babae digdi sa Pilipinas. O, kumusta na ngaya sa Rosary store ta dyan? Sabi ka na agom na babae, ay, grocery store na ba ngaya? Nakulao na. O sutig babiyahe ngayang boundaryhan na tricycle, kumusta na ngaya? Taxi na ba ngaya? O, siyempre, sunod na kinumusta ka lalaki, kumusta ngaya sutulutang aki? Sabi ka na agom na babae, 5 na ba ngaya? Yaon siya sa abroad. Si Say mananggad magaba ko. Imagine, arog ka iyan na predikamento, si Say anday mahaanggot. He had all the reason to walk away, but he decided to stay. He stayed because he listened to God. Dinangog niya po. Sumahal na Diyos. Dinangog niya. Suplano kan kagurangnan sa iyang buhay. So, igwa akong duwang punto na sa paghiling ko ini an reminder sa tuya ni San Jose. Enot L-T-O. O, sabihan daw sa katain mo, L-T-O. Bako ini so nagdadakop sa tuya dyan sa luwas. L-T-O means listen, trust, and obey. Iyan mismo ang ginibo ni San Jose. Kung ngata, nakapagpartisipar, nakapag-kooperar siya sa planong kaligtasan kan sa tuyang kagurangnan. Nagdangog po na si San Jose. Dahil siya nag-react. Siguro pigparadagitan niya si Maria kung nag-react si San Jose. Dahil na siya arog sa tuya, nag-post sa Facebook, nag-iwal, imbes na maghuron sumag-agong, sa Facebook nagrarant, dahil man aram kan iba, dahil man napakiaram su iba kan pag-iwal nindo, na public na lugod. Yung baga minsan, kaya ako pag may nag-iiwal na mag-agum, dahil ako nagbabali-bali, mapasurog sa imo, susaro, masurog-surog ka. Nagtiinuhan na sa duwa, ika, dahil patigtitiino, naglabing-labing na sa duwa, may flowers na, ika, tingara, dagiton pa sa padi, uro advice na kaya ngayon, kang naghagad kay advice, biyong naghihibi-hibi. Kang nagtiinuhan na, dagit na sa padi. Sukat kaya kang pading yan. Uro advice na. Di po ba? Dahil nagsiring kaya na reaksyon si San Jose. Dahil siya nagrant. Dahil nagreklamo. Dahil siya nadagit. Pero anong nangibabaw po sa pagmati ni San Jose? Aram din ko na takot. Pambihira, siya pa ang natakot. Siya pa ang nag-isip ng solusyon. Kaya baga sinabi po digdi talagang marhay, natawo si San Jose. Ngata, imbes na dagitan niya si Maria, siya ang nag-isip ng solusyon. Nag-isip siyang suwayan si Maria. Tanganing ilikay si Maria sa anuman na kasusupkan. Pwede niya baga ko habulon si Maria, di ba? Oy, engage ka na sa ko, tapos ngunyan, badus ka.
Anong ginibo ni San Jose? No, tanganing mahali ka sa kasusugdan. Okay, I am willing to let go. Oh, suwayan si Maria. Iyan po so naging reaksyon ni San Jose. As in, nagdangog siya sa satuyang kagurangnan, aram niya to sa paaginin, pangaturugan. Then, after dangugon, ang mensahe asin kabutanin mahal na Diyos, nagtiwala siya. Maski dahi niya paman po talaga nasasabutan, bako pamalinaw ang gabos sa iya. Nagtiwala siya sa plano nin mahal na Diyos, uminasa siya sa mahal na Diyos. Then, he obeyed. Listen, trust, and obey. Nagbangon siya asin ginibo ang ipinapagibo sa iya kan Diyos. Dahil siya nagsabi sa Diyos, pwede ngayang sa aga na? Tulos-tulos, sinunod niya. Obedience, agad. O hilingon taman daw po ini sa tuyang buhay. Minsan, baliktad ang nangyayari sa tuya. Enot natigibuta, obey later. Trust later. Listen later. May kadugtong panganiyan kung may time. Di ba? Yan. Magayon ining paghurup-hurupat. Second reminder, aside from LTO, BTS. Bako po ni Suboy Band, ha? Yan. BTS means, sabihan daw sa katain mo, believe, trust, and surrender. Yan. Believe, trust, and surrender. Nagtubod si San Jose na ang mahal na Diyos naghihiro sa iyang buhay. Nadai niya kontrolado ang sitwasyon. After na maniwala siya sa kabutan asin plano nin mahal na Diyos, he trusted. Mas pinalabaw niya ang pagtiwala kaysa sa iyang namamatian na pirot. Namamatian na takot. Yan. Mas pinalabi niya sa iyang pagtubod sa mahal na Diyos. Then, he surrendered. So, plano niya, isinuko niya sa plano kan mahal na Diyos. Ang problema minsan sa satuya, sa buhay, kita ang gustong maging direktor. Kan buhay niya to. Kita na so direktor, kita pa so scriptwriter. Kita pa ang bida sa buhay ta. Bakong araw kay San Jose, tinugutan niya na magkooperar siya sa plano nin mahal na Diyos. Na ang Diyos ang maging direktor kan sa iyang buhay. So mga tugang, perang aldaw na sana po bago magpasko. 7 days before Christmas. So magayon daw na hapotuntaan sa tuyang sa diri. Enot, nagdadangog daw po kita sa Diyos sa mga puntong inikan sa tuyang buhay o mas nadadangog ta ang ribok sa palibot ta. Ang ribok kan kinakban. Nagtitiwala daw kita sa iya o mas pipaurog ta ang takot nayaon sa satuyang mga puso. Nagdadangog daw kita kan sermon o nagtuturog daw kita sa misa. Bako ito parte kan hapot. Handa daw kitang sumunod man asin magsuko sa kabutan nin mahal na Diyos. Mga tugang, kung si San Jose, sabi ko nga ni, simple, silensyo o tahimik, asin tapat sa mahal na Diyos. Kaya taman po ini. Kaya ngunyan na mapasko, i-practice ta po ining LTO and BTS. Ano itong LTO? Listen, trust, and obey. BTS? And surrender. These are very good dispositions that we should adopt as we prepare for Christ's coming this Christmas. Amen? Sagaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita, gabos.
Kaiba ni San Jose ang lalaking dakula ang pagtubod. Sararo kitang magpamibilang pamilya kan Diyos sa tunay na ama kan kapos. At sabihon ta po, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, kapadean, asin mga lalaking reliyoso, mag-arog kay San Jose, asin maging ladawan kan pagkamuot kan Diyos, huli kan sa indang makaamang pagmangno, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga opisyales kan gobyerno, mag-arog kay San Jose, na maging marigmat sa pagmidbid kan plano kan Diyos, na ipinapahayag sa araw-aldaw na pangyayari nin buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ama, mamuot asin magbakulog sa saindang mga pamilya, huli kan sa indang higos asin marhay na paarog kan buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga nakakamate nin pagbalo sa personal na buhay, asin sa pamilya, magkaigwakan paglaom asin pagtubod kay San Jose, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang kan pamibi ni San Jose, ang mga naghihingagdan magkamit nin ranga sa saindang mga huring oras, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, tabangi kaming maginsaro bilang pamilya sa pamayo mo bilang ama. Ininahagad bi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Mamon na Diyos, gabos na namin kasi pagkaharap na kapatan nyo. Magpamibi ka mo mga dugang, tanganingan sako, asinad sa ilong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhang. Ako on malugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na Kagurangnan, ang sakripisyong idululot sa imo, magkanigo sa mo, sa ngaran mo, tanganing, sagkod pa man, bakisumaro kami sa imo. Nahulikan sa iyang pagkagadan, nagpaumay kan sa mong pagkamagagadanon. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spirito. itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen
Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula, kan gabos na profeta, dinara sa pupunan kan inang virhen sa day masabing pagkambuot, ipinahayag ni Juan an sa iyang pag-abot, as initinukdo kan siya yaona. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, as nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga anggeles sa sinarkanggeles, kaibakan mga trono sa sindominasyones, sa kaibakan gabos na langit no nahugbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni ka ng gadaan banal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak kasinduko, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, na sa rugaring niyang buot, nagbaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini taynian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kayni. Tayni an kalis ken sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa ipo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawa kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnanan sa imong simbahan na nakadakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, ken sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina ka Diyos, kaiba ni San Jose, at sa iyang esposo, kaiba kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo,
asin gabos na santos. Nakaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siningman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos, sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, di ka na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, are paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong spirito. sa tuya po nga na ihiras sa lambag saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you.
Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa Obeleyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aking, sa Yesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na Espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami na imapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagud paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo sa muyang Dios, banal sagud paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, akoon milugod an sa imong pagkaherak sa tahaw kan sa imong templo. Asin maandami an ninangay, nakagalangan an maabot na solemnidad kan sa mong pagtubos. Huli kay Kristo, sa mong kakurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes. Nagabot po sa 21,431 pesos and 70 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 1,912 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,562 pesos and 40 centavos. Nagpuuna po ang misa de Aguinaldo kan Disyembre 15. Sagkod po ini sa Disyembre 23 sa oras na 6 sa pagkabanggi. Siring man ang misa de Gallo, nagpuuna po kan Disyembre 16. Sagkod po ini sa Disyembre 24 sa oras na 4:30 sa pagkaaga. Dain na pong misa sa oras na 6:45 sa pagkaaga. Sa mga maawot po maging Aguinaldo Mass sponsors, igwang fundraising activity ang satuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo, kung sain iyo offer po ini sa offertory ang parol na may kantidad na 1,000 pesos asin 500 pesos. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Siring man available na po sa parish office ang 2026 St. Jude Calendar. Sa Disyembre 24, aldaw nin Miyerkules, ang misa para sa solemnidad kan pagkamundag ni Jesus o Misa Vigilia, gigibuhon sa oras na 8:00 sa pagkabanggi. Asin sa Disyembre 25, aldaw nin Pasko, ang mga schedule kan misa iyo po ang mga minasunod, 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., asin 6 p.m. Maut mi man po pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 1,385 pesos, duwang tig 1,000 pesos, duwang tig 500 pesos, asin sarong 300 pesos, MB Store 1,000 pesos, Beth Banwa and Family 500 pesos, asin Jeric and Joy Banzuela 400 pesos. Salamat po, asin Diyos mabalos. Ang sa kuya pong pasalamat, asin apresasyon sa lambang sa Rosaido na padagos po na nagsasakripisyo para magtiripon kita kada aldaw sa daog nin siyam na aldaw para sa mga misa de Aguinaldos, sa mga naging parte kan sa tuyang selebrasyon ngunyan, mga naglingkod sa altar, lector, commentator, lay ministers, mass collectors, choir, live streamer, ayan, sa tuya siyempre mga sakristan, salamat po sa Saindo. Sa mga nag-i-sponsor po kan Palugaw, thank you man po sa Saindo. Sa mga nagtatarabang sa tuya, dyan sa luwas, tanganing magpabakal po kay ning Star. Aram ko may mga na-assign pong manlain-lain na ministries, asin may na-assign man na magpa-snack. Yan, salamat po sa mga nag-i-sponsor ka ini.
Diyos magbalus po sa Indo. So pakisuportahan man po ining sa tuyang effort, lalong-lalo ining Paskong Parol, para kay San Judas Tadeo, and you may want to be part kang sa tuya pong mga selebrasyon, maging sponsor kan sa tuyang misa. So igwa po nin available na sobre kung ari na ang preferred time nindo and day. So yaon po dyan makukuha nindo sa yaon sa luwas. Yaon palandigdi. Yeah, so salamat po sa padagos nindong suporta. Diyos magbalos po sa Indo. See you tomorrow. Same time, same place. Tindog na po. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong spirito. idukoan payo asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos. Nagtutubod ka mo na an aki kan Diyos, nakisumaro sa to, minamawot nindo an sa iyang pagbalik kiraray. Sa iyang pagdatong daruhon lugod ka mo sa liwanag kan sa iyang kabanalan, asinan sa iyang bendisyon magdara sa Indo nin katalingkasan. Amen. Pakusugon lugod ka mo kan Diyos sa pagtubod, gimuhon kamong maugma sa paglaom, asin matinio sa pagkamot sa gabosnal daw kan sa indong pagkabuhay. Amen. Naguugma kamo, ninhulitaan sa tong paratubos, nakisumaro sa sato bilang sarong tawo, sa iyang mamurawayo na pagbalik tawan niya lugod kamo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Sa Diyos. Thank you po.